Salah saboh daripada kelebihan nyang na bak manusia, bila ka nakui ka abdin, ka nakui hamba lé Tuhan, nyan hana lé rayeuk di ateueh pangkat nyan. Rasulullah merasa gembira, kita baca dalam riwayat watée surat Isra Mi'raj, "Subhanalladzi asra bi'abdihi." Begitu treun ayat tersebut, nampak wajah gembira, perasaan nyang senyum nyang paleng rayeuk bak wajah Rasulullah. Saidina Abu Bakar neutanyong, "Lôn kalon droeneuh ya Rasulullah, uroe nyoe leubeh rayeuk perasaan senyum ketimbang ngon uroe laén pakon?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Uroe nyoe ka nakui lé Tuhan lôn sebagai nabi." Asra bi'abdihi. Meunyoe nan geutanyoe manusia nyoe dua. Satu sisi dalam namiet kejadian, satu sisi namiet pengakuan. Namiet kejadian nyoe hana teutuho thée mandum teukeunong. Ada ureuëng taat, hamba Tuhan. Ureuëng maksiat, hamba cit. Ureuëng mukmin, hamba cit. Ureuëng nyang non muslim, mukmin cit. Tetapi nyang kira-kira nyang kedua adalah abdun dalam ikrar. Hamba di dalam pengakuan. Karena meunyoe hamba dalam pengakuan, nyoe sama dengan jih sudah pasti manusia nyoe bahagia. Sehingga kon mandum manusia itu neuakui lé Tuhan sebagai hamba dalam pengakuan. Tetapi hana meusidroe pih hamba yang lepas daripada hamba dalam kejadian. Muphom beda nyoe? Ha. Di geutanyoe hamba dalam kejadian nyoe hana pih ho desya, ho nyang tajak nyoe namiet Tuhan. Tetapi tausahakan beujeuet keu hamba dalam pengakuan. Bak ayat nyang ureuëng tamong-tamong suluk kan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, ujong fadkhuli fi ibadi." Ya, nyoe hamba pengakuan aku. "Fadkhuli fi ibadi." Hai nyawöng nyang jroh, tamong lam hamba lôn nyan. Maka neukheun lé Tuhan, "Fadkhuli fi ibadi," meunyoe ka sah nakui lé Tuhan sebagai hamba, ujong wadkhuli. Nyan, nyan. Jadi sama dengan untuk berlangkah dalam jannati beusah abdi. Bukan nakui geutanyoe lé Tuhan sebagai hamba nah. Atau kalau untuk tacari pengakuan itu dengan sendiri jih. Iban hamba, hamba itu adalah taat di bawah tuntuk perintah. Nyang yue hana bangkang, nyang tham hana bangkang. Ka jeuet keu hamba. Satu. Yang kedua, peue atra nyang na bak geutanyoe, itu tanggap semua jih keu droe. Mandum atra ureuëng peusalén. Teutamé ureuëng namiet sidroe watée na namiet. Geupeusok peue-peue nyang geupeusok. Ateueh nama geumaséh that po. Tapi enteuk geuseuôt pulang nyan. Karena hana memiliki apa-apa nyan. Ha, nyoe makam sudah makam tinggi. Jadi, droeneuh nyoe neukheun, pajet gata Adawiyah seunang that, uroe nyoe lôn ka nakui lé Tuhan. Dan bak watée nyoe ka jeuet lôn keu hamba Tuhan, maka hana lé rayeuk nyang paleng lôn hargai bak uroe nyoe. Ha, meunan peue atra bak geutanyoe. Atai tamong geutanyoe bak uroe raya. Raya baroesa. Tuléh minal aizin wal faizin. Hari rayeuk geutanyoe, hari meugah, hari geumbira. Pakon geumbira nyoe? Hana lé puasa? Atau pakon geumbira keunan sôk jih barô? Ya, nyan kan? Alhamdulillah, lôn ka memang nakui lé Tuhan. Ban sibuleuen ék lôn taat, hana lôn peugah salah. Ban sibuleuen ék lôn peugah pulan-pulan, memang hana lôn likeu peugaréh. Seukira kon neubantu lé Allah Taala, lôn hana jadeh jeuet keu hamba Tuhan. Di gob neuyue puasa, ilôn lôn buka sidroe. Di ureuëng laén neuyue peubuet taat di malam tarawih, ilôn sidroe lôn hana. Jadi untuk tateupeue apakah nakui hamba Tuhan ke? Idong lam puasa, idong puasa. Salah satu daripada kah hamba lôn. Alheuh nyan taat nyang neuyue lé Tuhan, ibadat nyang ka sifeuet wajéb, taikuti, gata hamba lôn. Akibat nyan keuh bak beungoh fal yafrahu. Maka seunang. Peue seunang? Kon seunang nyan, seunang kan beujeuet geutanyoe keu hamba Tuhan. Dah bukti neupeujeuet. Nah, barang nyang ka neuatô selesai tugaih. Nyan bak geutanyoe cit, meunyoe kon meunan teucok, ka tapi ngon meu ubeut tu. Ha, dah wajéb karena ka tajok péng, karena tapeusok wajéb barô, maka fal yafrahu. Meunyoe atra nyan fal yafrahu tanyoe. Ha, dia hana untung macam mana ni. Ha. Wa qala ba'duhum kuntu musafiran ila Makkah. Fa bainama ana amshi id ra'aitu syaikhan biyadihi mushaf wa huwa yanduru fih wa yarqusu, fataqaddamtu ilaihi faqultu, "Ya syaikh, ma hadha raqas?" Qala, "Da'ni anka." Qultu fi nafsi, "Abdun man ana, wa kalamun man atlu, wa baitun man ana qasidun." Fastaghraqanil wajdu, faraqastu wa ansyada fi hadzal ma'na, qaumun takhallatahum zahwun bisaidihim, wal abdu yazhu ala miqdari maulahu. Tahu bi ru'yatihi amma siwahu lahu, ya husnu ru'yatihim fi husni ma tahu. Sebagian daripada ureuëng sufi juga riwayat nyang laén untuk menunjukkan kegembiraan bagi sidroe ureuëng apabila ureuëng nyan ka meurumpok satu pujian, satu pemberian daripada Allah Taala. Hana lé seunang geuh meunyoe barang nyang ka neubi lé Tuhan kepada ureuëng nyan meuteumé gét. Peue neukheun, satu saat lôn dalam perantauan jak Makkah, tetapi hana nyatakan soe ureuëng nyoe, tapi na riwayat qala ba'duhum, "Kuntu musafiran ila Makkah." Tiba-tiba ana amshi, dalam perjalanan, dalam memang neujak-jak di tanoh suci Makkah, id ra'aitu syekhan. Tentu saja putaran-putaran nyoe di dalam Masjidil Haram, lôn kalon sidroe syekh biyadihi mushaf. Kemudian nyang geumat Al-Quran, wa huwa yanduru fihi, dan gobnyan itu geungieng dalam Quran. Wa yarqasu, dan kemudian watée geujak lam geujak nyan ata lam Quran, yarqasu. Mana yarqasu? Jak rakas teungku. Ureuëng kheun jak gembira, peugét potongan bak jak teungku. Seunang that teungku, yarqasu teungku. Ha. Lagée peugét seunang bak lomba, lomba piléh ratu, ratu keunan ureuëng inong lam TV meunyoe jak langkah. Keu jak teumpat keunan langkah memang aku. Ha, nyan yarqasu, kan? Ha, peugét, hai keu jak teucék. Tapi jak seunang that aku. Ada orang peugét keunan seunang that, itu yarqasu. Quran bak jaroe tapi nyan. Fataqaddamtu ilaihi. Alheuh nyan geujak lé ureuëng nyoe bak nyan, faqultu, "Ya Syekh, ma hadzar?" Pakon meunan lé, memang brat that lingang-lingang, padahai Quran bak jaroe. Peue nyang seunang that. Kemudian dijaweueb lé beliau nangko, "Da'ni anka, da'ni anka." Makna jih nyan bék urusan kah, droe kajak keudroe, laén lôn tika keudroe. Gata da'ni anka nyan. Ha, ada nyang gata, da'ni, timbah tinggai lôn daripada gata, gata dipikir. Qultu fi nafsi. Baru sadar lé ureuëng nyang lam perasaan geuh, abdun, nyan mungkin sidroe namiet, sidroe hamba Tuhan nyang ka lagée nyan. Maka geupeulamien droe bak Tuhan, "Man ana?" Ilôn kiban. Ilôn kiban, droeneuh nyoe ban ka, ilôn kiban. Lagée nyan peue kon. Nyang keudua, wa kalamun, man atlu. Dan droeneuh nyan kira-kira deungon peugah haba, tapi ngon soe peugah haba nyan? Itu nyoe keunan tapeugah haba teukhém-khém nangko kan. Dan tu meuhaba ngon khém teukhém. Ngon soe tapeugah haba nyang teukhém nyan? Ureuëng blah deh ngon ureuëng nyoe na kontak. Tinggai meunyoe namiet nyoe deh peugah haba poh 11 malam ngon teuma ni, brat lom khém nangko. Brat lom khém nangko. Jadi meunyoe nan, droeneuh nyan neukheun-kheun baca Quran ngon soe, berarti deungon puah ngon Tuhan ngon. Seakan-akan deungon na peue-peue na komunikasi ngon Allah Taala. Lagée nyan meunan droeneuh nyan nangko. Kemudian wa baitun man ana qasidun. Dan droeneuh nyan adalah memang teumpat jih memang baitun. Man ana qasidun, ilôn ho lôn jak, ilôn nyan teungoh geujak-jak, ilôn ho lôn tuju. Jadi sama dengan di keutawa ureuëng nyan, nyan karab tu dia. Jangan wali saudara ngadu hai lagi. Lagi dia nyawa bunga. Ya, ureuëng nyan putra. Bahkan nyang riwayat kan ada kelat Rasulullah deungon duek hai mikir. Kena dalam hadis, hadis nyan. Rasulullah tanya lé sahabat, "Kemudian pakon Rasulullah neukhém?" Ada nyang teungoh-teungoh neuklik keunan. Teungoh-teungoh rhot mata Rasulullah, tanya, "Ma yubkika?" Pakon neuklik Rasulullah? Nah, jadi dengan sendiri jih, watée nyang deungon neupeugah lé Allah Taala kegembiraan, maka Rasulullah tabassama. Kemudian peue nyang neupeugah seudeh lé Allah Taala bak Rasulullah, maka Allah Taala itu yabki. Droeneuh nyoe pih meunan cit, ngon soe peugah haba, ngon Allah Taala nyan. Kemudian, fastaghraqanil wajdu, fastaghraqanil rajdu, maka bak watée nyan, istaghraqanil wajdu, ilôn pih lôn teumé peurasaan nyan. Istaghraqa sama dengan jih gadôh karam. Gobnyan pih meuteumé bak ngingai-ngingai nyan, meunan ilôn pih beumeunan. Tiba-tiba droeneuh nyan juga troh rasa puas karena memang rasa droe ka jeuet keu hamba Tuhan. Faraqastu, ilôn pih hana pre lôn raqastu. Faraqastu nyoe, faraqastu nyoe. Maka droeneuh nyan pih meunari jih bak jak. Meunari seunang nangko. Pakon keu jeuet seunang? Ha, nyoe pih alasan ureuëng nyoe seunang tala'al badru troh Rasulullah Madinah. Geutanyoe nyoe nyan tala'al badru tanari nyoe nyan. Meunyoe kon sama dengan salah, di ureuëng jih peugah raqas karena ureuëng nyan seunang keuh. Pakon seunang? Ureuëng troh biasa, nyoe ka troh Rasulullah. Begitu troh Rasulullah troh, begitu rahmat Allah akan kai seutôt likot. Geutanyoe eunteuk tapeugah nyan tala'al badru takheun kon karena memang troh, tetapi dengan biasa nyang meunyoe kon laén, bukti jih geutanyoe peugah kira-kira barang nyang teularang. Jadi di likot geutanyoe lingiek kon rahmat nyang troh, bala nyang itreun. Bék tapeugah pakon hanjeuet lingiek, Nabi troh ureuëng Madinah lingiek lagée. Peuriksa lingiek jih peue treun, lingiek geutanyoe peue treun. Ideh meuikot ngon rahmat atau hinoe meuikot ngon laknat. Kemudian, wa ansyada fi hadzal ma'na, lé beliau neupeugét teuk keu saboh nasyid, artinya kon kata-kata matan kitab lé, neukarang neupeugét dalam saboh kata-kata nasyid, artinya kata-kata syair, kata-kata nyang jeuet keu mangat tafai. Qaumun takhalla lahum zahwun bisaidihim, wal abdu yazhu ala miqdari maulahu. Qaumun takhalla lahum zahwu bisaidihim. Na keulompok-keulompok manusia nyang takhalla lahum zahwun, bak ureuëng nyan teuseubut kira-kira mempernampakkan kebesaran, mempernampakkan keagungan, mempernampakkan keugembiraan ureuëng nyan, tetapi bisaidihim. Akan menampakkan keu saidihim, karena ka dikeue pimpinan, karena dikeue ureuëng nyang dipuji, karena dikeue, maka mempernampakkan kegembiraan. Nyan adalah nyoe tingkat nyan dalam posisi nilai agama qaumun, ureuëng biasa. Tetapi wal abdu, meunyoe geutanyoe ka jeuet keu namiet Tuhan, yazhu ala miqdari maulahu. Kiban tapeugét geutanyoe gembira ala miqdari maulahu. Soe ikeue nyoe? Ngon soe geumbira nyoe? Meunyoe meunan, tacok keusimpulan. Geumbira dikeue Allah Taala dan geumbira dikeue Rasulullah. Alheuh nyan geumbira dikeue sidroe ureuëng nyang ngon biasa. Kiban tapeuleumah sifeuet keugeumbiraan. Bak soe tapeuleumah? Nak muphom nyoe? Bak soe taneuk peuleumah geumbira nyoe, ngon soe geumbira? Geumbira ngon Allah. Alheuh nyan geumbira ngon ureuëng linto barô. Geumbira ngon Allah, geumbira ngon ka trép woe aneuk di rantau. Kiban tapeugét? Saban keuh? Pane saban ureuëng troh hana sama. Meunyoe ureuëng biasa troh tabri sifeuet keugeumbiraan deungon biasa. Tapi meunyoe keumudian pat nyang baca seulaweuet Rasulullah, roh Rasulullah hadir, tabri peunghargaan sesuai. Ya, item phon 2 buleuen teuk ka troh nyoe. Ka troh mulod lah. Kiban tabaca Tala'al Badru dan baca seulaweuet. Bak teumpat nyan troh Rasulullah nyoe. Peue tapeugét, jeuet keu peuhiasan, peue han. Jeuet keu peuhiasan, cocok jih ureuëng troh nyang ban tasambot. Takalon sa meunyoe jih ureuëng troh nyang tasambot, saban lagée troh ulama-ulama tasambot dengan krab-krub sipatu nyoe. Pane nyang meunan nyoe. Krab-krub sipatu tasambot meunyoe Dandim troh nyoe. Meunyoe Abu Syik Rayeuk troh pane nyang meunan. Kalau lagée laén nyoe. Man pakai cibit. Bandua-dua troh payah tabri penghormatan. Nyoe keuh geukheun lé Teungku, qaumun khallalu meunoe keunan. Qaumun takhalla lahum zahwun bisaidihim. Di ureuëng jih lagée nyan memang lingiek-lingiek karena geuhadapi dengan ureuëng nyang rayeuk sari droe. Tapi di lôn nyoe namiet, geupeugah lagée nyan cit, ingat soe? Awak, kiban lôn peugah, bék peudai ureuëng jih. Ya, nyoe tuan-tuan tentang meunan salah saboh daripada adab. Ya. Jeuet siteungoh ria bak mulod kah? Maka peugah Nabi, watèe meuseulaweuet keu Nabi walaupun beuria. Nyoe, kunan, adak ria pih na pahala, tetapi na tinggai. Pahala na, ék tinggai. Takalon dan tuléh bakri, "Asa an tahbata amalukum." Meunyoe ria sama dengan geusampôh. Mana sampôh peue atra? Kalau na peue keuh na? Ya, na? Bèk tameuseulaweuet keu Nabi lagèe tameuhôi ngon teuh. Pakon keu bèk meunan? Karena lôn takot neupeugah lé Allah Taala, gata hana adab, geusampôh amai gata. Tapeusapat teuk adak tameuseulaweuet keu Nabi ngon ria pahala, pahala na. Tetapi na meulinteung meunan, hana peue-peue adak ria pih jeuet. Na pahala. Nyang neupeugah na pahala peue tinggai. Ngon kalimat an tahbata amalukum, geusampôh amalan gata, tapi wa antum la ta'lamun, ataupun wa antum la tasy'urun, hana dan thèe geusampôh nyan. Jadi meunyoe meunan, meuseulaweuet kepada Rasulullah, boh hana ria, bahkan kira-kira kadang ria, na nyatakan na pahala. Adak ria pih na pahala. Tinggai peue han. Karena pakon? Meuseulaweuet itu ta'abbud bil lafaz. Sang bèk tabi ruweueng lé geutanyoe leubeh-leubeh bacut. Tuan, tuan, tapi ni. Hana pun, ku jeuet meuseulaweuet keu Nabi adak ka ria. Nyoe tabi ruweueng keu ureueng awam bacut, ureueng jih hirup. Keu ureueng awam tabi eu meusilangkah teuk bèk tapeutroh bak garéh. Nyang geubeuet keudroe geuh, paih di garéh hana peue-peue. Di meunyoe ateueh garéh tabi eu blah deh nyang keu.